¿Y esos qué son? ¡Cena! ¡Qué rico! Yo nunca he probado el pato. A mí no me gusta el pato. Pero es rico. ¿Me regalas? ¿Estos son? Estos son los... Mini scone. ¿Esos son los scones de vainilla? Qué rico, güey. Pues Gracias. hoy estamos llenos de sorpresas. Bueno, pues vea, platícanos ahora sí la experiencia completa. ¿Cómo estuvo el rollo? ¿Cómo puedo agarrar de Estuvo este? muy emotivo. Después de que Eleazar se fue, ¿La gente gritó mucho? sí. Cuando Sí, cañón. recibieron a Alberto, sí. Y nos pusieron un video a cada uno Hace de mucho pues, frío. toda la experiencia de la granja. ¿Ah, sí? ¿Qué será Ah, esto? qué padre. Sí, la neta sí estuvo muy... ese video está muy bonito. Esferas de pato, taquitos de pato. No manches. No. Que todo era dulce, pero no. Vete acá. No. Hay ¿Esperas de qué patito. dice? ¿Qué más hay? Esferas de risotto. ¿Cómo puedo agarrar el fondue? ¿Risotto qué es? ¿Queso? El fondue. ¡Muchas gracias! Gracias. El fondue. Ajá. Mmm. ¿Sí? ¿Quién va a querer vino? Yo. Yo. Ok. ¿Quién dijo yo? Les voy a destapar la botella. ¿El taco de pato ya lo probaste? Delicioso. ¿Y eso qué es? Ay, güey. Ah, ciruela pasa envuelta. Oye, nos están consintiendo mucho. Que somos Que ya finalistas. somos Ay, perdón. finalistas. ¿No será que quieren otra temporada? Pero no ¿Que con siga? nosotros. Alfredo, acomoda tu micrófono. Yes, sir. Acomodado está. A ver qué tal. ¿Eso qué es? ¿Es dulce? Esta es salsa de tamarindo. Ciruela pasa envuelta. Pero está rica. A ver, permisich. Fada. Echar estas bolitas. ¿Qué, el fondue? Ah, la cucharita. Bueno, vino, ¿quién quiere? ¿Tú? Toma. Oye, no ¿eso sé. es hielo natural? No, no lo que sé. tienen en Sí, estos eso es árboles? hielito. No, ¿eso es lo del árbol o de dónde? Ah, sí, ese hielo. Sí, es hielo, ¿Tú, ¿no? Teo? Porque- ¿Vino? ¿No? No, gracias, Alfredo. ¿Tú, Kim? Sí, ¿Tú sí? por favor, sí. Pues sí, ya es fin de semana, ¿no? A ver, toma, porque si no se te va. ¿Tú, Eleazar? Pues, un levecillo, sí, Fada, gracias. Para celebrar. Vamos Yo allá. prefiero un refresquín. Gracias, Fada. De nada, mi hermano. Muchísimas gracias. Y recuerden robarse todo. Ya me lo quitan. Qué rico está el vino. ¿Esto qué es? Quesito. Ah, es un como quesito, ¿no? Provechito, mis niños. Gracias. Ay, güey. Está frío. Hoy, Aparte hay parizón. Los que no proban los taquitos de pato están muy buenos, ¿eh? a ver. Delicioso. No empieces. Bueno, pues por los que estamos y por los que no están, salud. 100%. Y pues bendecidos somos de haber llegado a la final. Experience. ¿Qué era eso? ¿Qué era qué? Lo blanco. Es como un mozzarella. Rarón.
Bueno, mañana Freddy Show va a ser aquí con bombones, galletas. Aquí, A las 8 o a las 7 si temprano, quieren. ¿no? Porque 7 si hace quieren. frío. 7. Y ahorita está haciendo un chingo de frío. Antes de que baje tanto la temperatura, ¿no? Va a ser de remembranzas, momentos inolvidables, divertidos, todo, ¿sale? Va. Vamos a hacerlo muy emotivo. Bueno, pues suéltense los villancicos. Santa Claus le dio un beso a mamá. ¿Has escuchado esa? Nunca he escuchado. Es una, pero que habla de que era el amante, ¿no? ¿De Santa Claus? No, de que el niño le dice que supuestamente Santa Claus le dio un beso a mamá, Ah. pero era el amante el que le había besuqueado. Sí, está bien. Échense esa y ¿Me otras pasas más. un refresco No, ya no hay. ¿De qué, ay. amor? de cola? ¿Normal? Sí. Gracias por... Gracias por El la detalle. cena. Sí. Estuvo muy lindo. Ya nos habíamos resignado, muchas gracias. Como niños de hospicio. Ya dan algo en nuestro pastelito. Pues miren, Ay, qué rico. Está rico. Yo quiero saber en qué momento va a entrar Víctor García. ¿a dónde? Ah, no, él va en la siguiente temporada. No en esta. Y algo. El fondue está delicioso. Échense en el plato y échenle encima el quesito y ya se lo Está comen. esperando otra sorpresa, ¿verdad? Que venga Víctor García Oye, el Lopo. a cantarnos. Ay, qué No, fuerte qué con sorpresa. razón, Gracias, no, Lopo. Qué sorpresa. Güey, ¿ya vieron que están nevadas las sillas? Mira. Sí. Sí, claro. Hoy sí está haciendo frío. Es el primer día que hace tanto frío, ¿no? Siento. De Está todo lo que congelado, hemos mira. estado aquí. Mira cómo está la mesa. O sea, Hoy sí hay hielo. neta literal. Bueno, es que también ya estamos muy cerca de todo diciembre. Pero no estuvo tan frío. No, estos no estuvo tan días. frío. La verdad es que no. O sea, hoy sí lo veo Algunos y días, lo pero siento. hoy sí está. Uy. Sí. Pero hoy desde que se quitó el sol, yo salí tantito, estaba recogiendo mis cosas. Pues cuando Ya. estábamos ya con la pintura, ya se sentía. Sí. Un frito. ¿Lo pueden creer? Falta un día. O sea, un día y literal estamos en la final. Qué fuerte. Muy fuerte. No, eso no. Desde ayer ya todo me parecía fuerte. ¿Cómo? Que desde ayer ya todo me parecía bien fuerte el verlos a todos en la mesa. Es Que que sí. Adal estuviera aquí, güey, con Cristal, o sea. Fue surrealista, estuvo increíble. Literalmente yo sentí como que era como un sueño. O sea, así lo sentí, neta. Estos últimos Ya días después han sido- dije, es real. Pues sí fue real, ¿no? Todos lo vivimos, ¿no? Ver a todos estuvo increíble. Sí. Esa Liz como me cae bien, qué bárbaro. Le vale madre la vida, le vale más todo. Traía toda la actitud como siempre. Todo lo disfruta. Venía bien cool, con una energía bien cool. Y muy guapa. Guapísima, Muy güey. guapa, ¿no? Tiene casi la edad de mi mamá y se ve de Espectacular. chavita. Manolita. Chavita. La Manola se me echa corta, ¿eh? Chaucera. Bueno, el patrón ahora sí va a poder visitar a Omagi. Por fin. Yo me bloqueado, ¿no? O más que nos tenía todos bloqueados. Todos. Literalmente fue el que más mencionamos. O sea, lo mencionamos muchísimo. Todos. Yo mencioné más allá, güey. Omagi no quiere volver a saber nada de granjas, de granjeros, de animales, de... Ni Del proyecto de nosotros. nosotros, de la televisión, de nada. No sé también quién sabe cómo le fue. ¿Cómo? Que
Porque quién sabe cómo le fue a él con la actitud que tuvo su última semana. Sí. Yo creo que eso le había pegado mucho con el público. Y pasa que cuando no tienes la experiencia en reality, a veces te afecta mucho lo que la gente opine sobre ti o te escriba en Se redes te va la sociales. gente. Se te va la Entonces- gente. No, pero por ejemplo, si te escriben algo, si no tienes como esa, pues no sé, como fortaleza, te afecta un chingo. Y en vez de como que entender que es un reality y todo, te emputas. Yo creo que eso le pasó a la magia. Pues, Por eso no haber querido muchachos, muy pronto lo sabremos. ¿Quién no ha probado los taquitos 2 de pato? días. Yo quiero seguir Yo ya comiendo, lo sé. pero me quiero cambiar Están muy ricos. ¿De qué? de ropa. O es que traes tú. Te dijimos cuando estábamos allá adentro. Bueno, en Sí, su es que defensa sí, solo la dijimos neta, que se lo... la noche está para andar bien abrigado. Pero te ves muy bien, hombre. Primero pero- está, Se lo aflojamos. Pero me prestan primero las está costillas. verse ¿Por qué bien no, y por qué no la luego aflojas tantito? Se lo aflojamos. la salud. Sirve que voy a hacer pipí. Porque me quiero comer esas galletas. Quiero 2 galletas de Red Bell. Recuerden robarse todo lo Y que puedan. disfrutar mi vino. Está rico. Comer sobrinas Yo no soy es mucho, una pero delicia. está muy rico. Era del que estaba tomando ayer. Bueno, me voy a ir a cambiar. No se acaben todo. Ya no vamos a estar cuando regreses. Ya acabamos de comer. Y hace mucho frío para estar aquí fuera, la verdad. ¿Estás cerrado? ¿Tú Imagínate que es una crees que prueba te de van a salvación. dejar entrar estando esto? Rifado en la prueba esa, ¿eh? A ver. Yo. Güey, es que aparte el piso está peligroso porque tiene hielo. ¿Qué momentos les pusieron, Bea? Del patrón y tuyos. Como O sea que- todo lo que hemos hecho en la granja, pues. ¿Pero de ustedes dos? Individual. O sea, pero quieres Ah, todo, individual. todo. No, nada más hasta aquí. Yo ya Hasta lo un jalo. video yo y un video él. Órale. Un videíto rápido. Sí, como de un minuto tal vez. Así como un collage así de muchas imágenes. ¿Tienen No, servilleta? es que- ¿Alguien quiere servilleta? Yo ya tengo, Yo gracias, como- Alfred. De Bueno, agarra esas, estos y dale. de esas veces que luego nos... Alfredo, ¿Ahí? pasa a la bodega. No manches, el Voy. Te van a poner un estate De quieto. esas veces que luego nos entrevistaban. Ajá. Ahí les encargo Entonces mi salía comida. parte no de se vayan a entrevista así diciendo, no, pues mi momento más triste fue cuando Lolita se fue, por ejemplo. Entonces la siguiente escena era tú en ese momento. Y así. Qué cool. Sí, la neta, los dos chillamos con el video. Ay, patroncito, te quiero mucho. Te quiero mucho, Alberto. No voy a ir a Disney en Navidad, pero después sí. Vamos juntos. A huevo quería en Disney que nos fuéramos a Navidad. Digo, en Navidad que nos fuéramos a ¿Ahorita? Disney. Ajá. Ay, no, Alberto está loco. En cuanto salga la Bea se va a Monterrey con Scarlett Johansson, le saca la visa, no sé qué. Para el 24 ya estamos en Disney y yo, Pero eso, Amor, eso no. debe ser carísimo, ¿no? ¿qué? ¿Y a Irse a Disney? Disney en Navidad. En plena Navidad. No. ¿No? O sea, bueno, sí suben un poquito el costo de los boletos. ¿Pero eso sí iba a Disney o no, Bea? Es que yo ni siquiera tengo visa. Pero sí es muy bonito porque está todo adornado de Navidad. O sea, se ve es ya mágico. Pues Universal también es increíble. No, sí. Tienes que ir. Recomiendo yo a Orlando primero. Es el más grande. Ok. El de Los Ángeles está increíble porque fue el primero, pero sí es mucho más grande el de Orlando. Sí, el de Los Ángeles, yo he ido como 3 veces y el de Orlando como, literalmente como viví 2 años en Miami, fui como 7 veces. Au. Yo no lo puedo creer todavía. Qué rica cena, gracias, Granja.
Sí, estuvo muy rico, ¿eh? Ah, les encargo mañana un desayuno, una comida y una cena. O sea, Ay, oye, también. es el último día. Pues sí. En la mañana Alpura, en la tarde Nor y en la noche Mercado Libre. Y que nos no, pongan Vivi, actividades. O sea, neta, mañana que nos pongan algo, o sea. pero literal actividades de- como que tengan, o sea, no pintar. O sea, porque Ajá, no necesitamos un sé, poquito de encontrar cosas o, no sé, jugar o, no sé, algo. tiempo. Sí. Ay, sí, es mucho frío. Sí, algo, porque si no nos vamos a morir aquí antes de la final. De aburrimiento. Pónganos una peli. O luego me voy a dormir todo el día y van a decir, está dormido todo el día. Voy a decir, pues sí, pues que entonces. Pongan una peli así de que Varias pelis, un maratón. Mulan. Ajá. Maratón. Maratón de películas, ¿qué dicen? De ¿Es alguna el video de serie la Estación nueva o del algo. ¿Eh? El crujido, Sí. el crujido, sí. Ajá. Sí. Sí, es el fuego, amor. ¿Y el padre que estará ahorita yendo rumbo al hotel? ¿O lo ¿Ahorita? han de haber dejado ir a su casa? A lo No, yo mejor creo- hay una entrevista después de que termine el Literalmente programa yo siento que está en entrevista con todavía. Mayesa o algo así digital, ¿no? Para No, yo redes. siento que ahorita todavía está ahí, o sea, está aquí todavía. No creo que ya se haya ido. No, porque hoy es viernes. Tiene que acabar el programa. No, pero, o sea, me imagino que de aquí, no sé, o sea... O sea, él sigue. Mori dijo ayer que llegó hasta las 3 de la mañana. sí, o sea, seguramente ¿A ahorita poco? lo tienen aquí todavía, haciendo enlaces o cosas. O sea, no creo que así termines y luego te vayas. Ni al Cápsulas, caso. sí, puede ser. Hasta eso, las sí. 3 de la mañana se fue. O sea, que él llegó, ayer dijo, güey, Llegó ya bien llega animado a las la, 3 de a la mañana cena de ayer. Al hotel. No, el Mori estaba ya harto de nosotros. Sí, aquí estaba harto de nosotros. O allá fuera más. Siento que no nos va a cambiar ese boleto de su concierto. Parece. Algo me dice que no vamos a ir a ese concierto. Alguien dice que va a Tú tener sí. una foto con nuestras caras y que diga no pasar. No se acerquen. No admisión. Mori, ayer te dije que ya había visto a Gilberto, pero volvió a llover y ya se fue de nuevo. Lo siento. Sé que lo querías. Pero ya no está. ¿Y lo habrá venido a visitar ese día? No creo porque no lo vi salir, la verdad. No. Él no pasó, creo que Hasta para que acá. se fue. Yo vine con Fabiola, vine con Liz. con Manola también. Ay, con Liz. Ah, no, ayuda. Liz estaba bien emocionada de volver a entrar y todo. Estaba aquí como que... Sí, ya sabes, se aventó o sea, ya sabes, plática y todo, ya sabes, en la cámara y todo. Estaba bien contenta, Liz. Sí. Todos, yo a todos los sentí cool. Carito también vio la granja y Ay, dijo, Carito, no sí. manches. Ah, Quique también. Quique. y que estaba bien Sí, lo vi y le feliz. dije, ¿por qué no dejaste tus ligas? El Kike está bien feliz. Lolita también estaba contenta. ¿Quién Pude más abrazar estaba? muchísimo a Lolita, de hecho. ¿Quién más? Sandra también estaba contenta. Pues es que si literal ya somos 5. 5 granjeros. Me piden que mañana hagamos lo de las remembranzas y todo eso temprano en la mañana, Ok. tipo 7 de la mañana. No manches. Ay, no Sí, manches, 7 de Alfred. la mañana, 8. No manches, tan Pues temprano. sí, pues ni modo. 10, 11. Es que todo el día va a haber cosas que hacer. Y tienen muchas cosas que hacer. Que Actividades les y eso, ¿verdad? interesa muchísimo lo de... O sea, ellos lo pidieron. Oye, ¿pero les que vamos a interesa tener mucho actividades mañana? Sí, debe de haber algo. Sabía. Lo de las remembranzas y todo eso, ellos lo pidieron y les interesa mucho. Sí, claro. Pero en la noche, Es papel. parece que en la noche va a haber algo. Ok. Entonces, a mí me van a poner un despertador a las 6:30. Y si quieren, pues yo como 7:30 les grito. En pijamas, además. Y lo hacemos en la sala. Ok. ¿Vale? Pues sí. Bueno, entonces no hay que dormir tarde. Yo ya tengo sueño. Yo no tengo nada de sueño, literal, yo me voy a desvelar un poquito. Sí, tengo ya Es que la neta, prefiero. Además, la felicidad de ser finalista de la Granja VIP es una emoción que no tiene precio, my father. Yo creo que mañana nos van a traer moviditos, ¿eh? Sí, claro. Ojalá. No, seguro.
Es lo que yo me imaginé. Era Aparte, obvio. tío Pepe va a venir por los otros animalitos. Pero yo siento que vamos a estar activos, o sea, nos van a poner de que a ver esto, lo otro. Es lógico, Ojalá, o sea, ojalá, es ojalá, lógico. ojalá. O sea, porque hoy digo, estos 3 días, 4 días, al ser ya muchos menos, obviamente la actividad en general pues disminuyó muchísimo. Entonces, obviamente, pues ya siendo el penúltimo día que vamos a estar aquí, obviamente nos van a poner. Ya hay que informarle a Kim. Y ya se acabó esto, que te regreses. Mira, No, sí, ya no tenemos que ir a dormir. mañana quieren que hagamos lo que íbamos a hacer en la noche. Quieren que lo hagamos temprano porque mañana van a haber muchas actividades. Temprano ¿A a las 7 de poco? la mañana. 7 de la mañana en pijamas en la sala. Vale. Digo, pues a las 8, ¿no? O aquí afuera, como quieran. Adentro. Adentro. Ya que te vas a Que quieren despertar que se vea el temprano. amanecer y que no, ¿qué más? Ah, entonces si quieren acá afuera. No. Pero entonces te rifas un chocolatito. Eso, claro. O estaría bien padre que Alpura ¿Por qué nos trajera... prepara aquí una mesa con desayuno Alpura. al amanecer? Bueno, no Estaría comprometas cool. al pura. Alguien. Ya es tarde para eso. Alguien. Al pura. O ellos Ya es mismos tarde pueden. para eso. Opo. Vénganse temprano, o los que se quedan en la noche se ponen a preparar a las 4 de la mañana. Unos huevitos y así. A Ada le queda muy bien el omelette que venga a hacer. Porque tengo el plato así como una hora. Ay. ¿Quieres más ¿Por qué le vino? hiciste como la No, está bien. casita? Ah, bueno, sí. Pásame la de vino, ¿no? Sírvele vino a Bea, ¿no? Ahí la tienes. Está muy rico. Sí. Era el de ayer. Thank you. ¿Mande? ¿Quién más quiere? Es el de ayer. Se vienen en pijamas y quieren abrigo y todo, Una y vez. lo que quieren es que ver el amanecer y, ¿sabes? No hay ¿Tú, cosa- Fada, no quieres? ¿Tú, César? No, muchas gracias. ¿Andas crudo, dame? Puta, crudísimo. No, es que además viste la cantidad de ron que nos dieron. Sí. Una media botella. Aquí todavía queda, para echar otra si quieren cada uno. Gracias. Ay, no, hombre, pues. Felicidad y plenitud. Bueno, Tranquilidad pues y yo quiero paz. hacer un brindis. Ay, ¿me Obvio. esperas a que vaya por una bufanda? ¿Eh? Bueno, no es tu brindis. Quiero un brindis por los que estamos aquí, porque sé que para cada uno de nosotros el camino no fue fácil. Individualmente, cada quien tuvo un proceso. Y los quiero felicitar por estar en esta final de la primera temporada de La Granja VIP. Yo estoy muy contenta de poder hacer este brindis con ustedes. Yo, para todos ustedes, mi reconocimiento, mi admiración, mi respeto. Igual, sé que no fue nada fácil, 16 personas compitiendo. Y bueno, mundos tan diferentes y todo, pero al final de cuentas, pues aquí estamos y somos los elegidos para ir a esta final y pues muchas felicidades a todos. Iván, Saludcita. muchas felicidades No a llores todos. tampoco. Bueno, pues yo igual creo que este brindis más o menos ya lo había hecho, pero creo que ahora ese es el momento más indicado y adecuado. Yo los felicito a todos los que estamos hoy aquí. Ha sido una experiencia que ha tenido de todo, pero sí los felicito de todo corazón por haber llegado hasta aquí. Y yo estoy feliz, obviamente somos los 5 finalistas y pues ahora sí que salud por nosotros. Salud. Salud. Nosotros. Eso, Venga. salud. Vas. Muchas felicidades. Lo hicieron muy bien. Que les vaya bien. Ah. No, la verdad es que me lo he gozado a lo grande. He disfrutado cada día de este reality, hasta los días malos. Hoy en día los agradezco. Creo que fue una experiencia que no se compara con ningún reality que he hecho y creo que ni tú con tanta experiencia puedes decir que se puede parecer a uno porque a mí en lo personal me hizo crecer muchísimo, me hizo aprender muchísimas cosas desde adentro, de mi pasado, de mi vida y nada, estoy muy feliz por haber vivido esto con ustedes y por el placer de conocerlos en esta experiencia, porque en verdad sí no nos conocíamos ninguno de nosotros. Así que pues muchas gracias y felicidades a todos. ¡Salud! Saludcita. Felicidades a todos. César Doroteo, tu brindis.
Ay, pues nada, pues muchas felicidades a los 4, conmigo 5. Creo que lo que le dije a Adal es algo que creo, verdaderamente creo que los 5 que estamos aquí, incluido Patrón, peleamos con uñas y dientes para llegar a esta gran final. Hicimos nuestras estrategias, hicimos nuestros juegos, lo dimos todo en las pruebas, trabajamos en la granja como tenemos que trabajar y creo que sin menospreciar el trabajo de mis compañeros que ya no están, pero creo que de los 16, si bien no era como lo que yo visualizaba al principio de quienes podían llegar a esa gran final, viendo la trayectoria de cada uno de ustedes dentro de este juego, me parece que somos los más adecuados para estar aquí y los felicito por todo lo que hicieron, por estos 2 meses y medio y pues que gane el que el público decida. Exactamente. ¡Salud por eso! Al final de cuentas es el público el que manda. Sí, salud. Pero sí, felicidades a todos los que estamos aquí y a seguir disfrutando porque queda bien poquito y seguro que 1 día y medio. hay algunos momentos que vamos a extrañar. 36 horas, digo 40 horas. Pues son horas ya lo que faltan. Van a seguir aquí para ir por mi bufanda. Obvio, sí. Yo ya me voy en un ratito. Un Ay, ratito hermanito. más y dormimos temprano porque mañana pues... Y nomás me jalas la cobija y te madreo y te saco de la cama. Ah, no, pues ya hay otra cama. Disculpa, Hay otra cama, my ¿no? bad. Ah, pues tú estabas durmiendo con el patrón. Horas. Ya se les- tenemos doble cobija, Fada. ¿Qué pasó? No, ¿Pero qué pero quieres dormir solo? neta, Me encanta A caminar. mí sí me deja la Queen solo, está increíble. ¿Tú vas a dormir Como con Bea? señorita. de Ahora los años yo me duermo en la 20. de... Va. O de los ¿Cuál es la ¿Les van a tuya, dejar la que Queen movieron solo? o cuál? ¡Qué La nueva felicidad! de cristal. Me encanta que caminar. está al lado, Detalle. ahí duermes tú. Agarrando los Yo pantalones. me duermo en la Queen solito. Bendito sea ¡Qué Dios, porque este detalle! cuate se mueve como gusano, Y yo con mi bebé. brinca, Pedimos una cobija. Hablo. hablas. Hoy empezaste, ¿Qué pluma? te acostaste a dormir. ¿Qué huele? ¿Qué empezaste, pluma? En la tarde, ¿verdad? Sí, en Ahorita. la Ah, pues tarde. sí, pero sí, empezaste a siempre hablar. hablo, la neta. ¿Qué dijiste? No. Sí, no, pues yo entiendo que no. Yo estaba diciendo no. ¿Neta? Sí, güey, con mucho miedo, les pero digo, con mucho miedo. Yo decía, pues, ¿qué le están haciendo? Ay, Patrick. No. El mejor de todos los tiempos. ¿Gustan galleta? No, Eso sí, róbatelas todas. no. Ya lo demás ya no quiero comer sobrina. No hermano. mames, son las que hicieron la otra vez, las amo. Ay, Estoy ¿sí? harto de A comer ver. sobrina. Ay, qué rico. Agárrala. No, ya me llené. ¡Su! ¡Qué felicidad! ¿Cómo Ya. le dijiste a Adal hoy? Estaba hablando de su novia y de repente su... Ya, ¿a qué hora va a entrar Víctor García? O Pedro Fernández, o Fey. Ya ahí. De cómo te imitaba Adal, pero que te agarro los lentes. Bien sacada de onda, Adal, güey. Pedro Fernández está dando un concierto ahorita en Sinaloa. ¿Con Carlos Rivera? ¿Cómo sabes, Fada? ¿Por las fechas? No, porque Porque él tengo tiene mis teléfono contactos. celular. Ah, lo dejaban prender el celular. Lo que ustedes no saben Lo vimos en Nopo. es que yo traigo insertado un dispositivo Ay, auditivo, Alfredo. Fada, un dispositivo auditivo Para de no esos ir de, mejor. con Wi-Fi, con Bluetooth Ajá. y con intercomunicación con Arturo Lemos. Oye, Arturo. ya lo sospechábamos desde un Arturo principio. Lemus, Que Arturo Lemus gracias venga a por los recibirte tomates. el Claro. domingo. Claro. Ya quiero conocerlo. ¿Creen que estén todos para recibirnos? Obvio. O sea, Sí. de nuestras Menos Omar. familias. No, yo digo de, o sea, De por mi ejemplo, Lo mágico. No creo que quiera venir. La próxima vez que a Omar le hablen para un reality va a decir chinguen a su madre. pues qué momentos. Ok. Yo la verdad es que al Kim y al de mío se los puse así, pero ahorita se los volvemos a poner. O sea, nada más les hice así como, o sea, le puse una K y una E. Vale, gracias. Ah, yo, O sea, el mío yo a uno una le E. puse Kim. Ah, o sea, le hice- A todo nuestro ahorita. público, mañana el Freddy Show mañanero es a las 8 de la mañana aquí. Remembranzas de la granja,
momentos emotivos, divertidos, todos los participantes contarán su historia. Así es que no se la pierdan. En punto de las 6:30 de la mañana. Si no lo hacen, será su última oportunidad porque seguramente nunca más volverán a ver a Freddy Show Internacional. Es el último Freddy Show Internacional. Ay, hay que hacer cacaraqueo. Va a ser el último. Mañana también. Sí. Una musiquita así de fondo como del lobby. Jazz. Un jazz. Un Del jazz lobby de como hotel. música de Ajá. elevador. Unos villancicos navideños. Pongan, jáleselas. Qué momento. Mañana se van a ver Quique y Patrón. Sí, Si claro. no es que ya se están viendo ahorita. Si no es que Quique ya fue al hotel a ver al patrón. Ya tiene llave. Ya lo estaba esperando, ¿no? Sí. El Quique va a estar bien dormido. Esa se gente levanta se bien levanta temprano. a las 5. ¿Bolillo? ¿Qué? Ah, Yo ayer vi, bueno, no sé si siguen ahí, pero vi que tiraron unos bolillos al bote de la basura, Sí. completamente nuevos. ¿Quién? ¿A esa basura? Porque a lo mejor en la borrachera. O sea, un granjero. O ex granje. ¿Tú sí viste? No. Al bote de la ¿Y por qué Que hizo basura. eso? tiraron unos bolillos nuevos, Pero yo, no. Yo creo que esos fueron de los que quedaron. pues se Y mojaron. cuando limpian, tiran todo. Porque también la Fabiola le tiraba. Yo esos bolillos ni los vi ayer. ¿No has ido nunca ya? ¿A los bolillos? El panadero con el Están hablando de pan. los bolillitos esos blancos de la... De nuestros bolillos. El panadero güey. con el pan. ¿Y puedo yo llegar y echarme un bolillo de esos? Aunque no haya, tenga... No, tienes que tener membresía, ¿no? Tienes que pedirlos. Ujú. Me hubiera traído mis sabanos. ¿Y no tengo vape? No. El patrón hoy quería uno. ¿Quería y no se lo dieron? Dijo, hoy me quiero descontrolar. Pide tu vape, dijo, para echarme unos. Pues ya ahorita seguro se está echando esas cosas. ¿Hoy? O sigue aquí en el foro. Una de dos. Pues me imagino que también haces medios digitales, ¿no? Ahí. Pues de entrevista con Mayesa seguramente. Y igual siguen habiendo el programa las dinámicas que hacemos después, que son para el programa también. A lo mejor ese programa sí es. Las posgalas son todos los días. Entonces a lo mejor tiene que estar en la posgala. Mm, Ujú, ujú, ujú. Esto seguramente ¿Tú lo crees? van a seguir cacaraqueando ¿Con quién? 2 semanas. ¿Con quién qué? ¿Con quién crees que sea? ¿Con Cristal? No, güey, ¿por qué? ¿Cristal o Alex? Alex Paz. Porque se quedarían. Pues sí. Sí, pero ya ves que a veces cuando tenemos dinámica, O sea, es que creo que los días de dinámica era como para Parte de integrarnos la- al... órale. Pero seguro pasa a diario también. O sea, termina acá y se van a Disney Plus. A la postgala. Eso se me olvidó preguntar. ¿Cómo eran las postgalas? Pues ya nos vamos a dormir, ¿no? Ah, ya, vámonos a dormir yo ya. Solo quiero una pastillita para el dolor de cabeza. Que descansen Igual. y gracias Mañana por también. su compañía. Gracias a ti, Cena. Freddy. Gracias a ti por tu chocolatito. Sí. Y ya saben que mañana les tengo un chocolatín bien caliente. Llévate A las galletas a las 5:30 de la mañana aquí. para mañana con el chocolatito. Órale. Ah, pues mira, de veras. Órale. Va. Pero llévatelas en un plato desechable porque si no se van a llevar el plato
y nos van a quitar todo. No, adornamos con esto. Yo tengo canonjía. No, Ayer lo meto en mi me maleta. dio mucha risa Adal diciendo, ¿por qué se llevan la comida? Déjenla ahí. Y nosotros... "Oh, Que no descansen, tontería". no lleguen muy tarde para que no me apaguen la luz tarde. Gracias. Se los agradezco. Y producción. No lo creo, mi ciela. Uy, qué pedo, estamos en la final. Qué fuerte. Ya se va a Ya se dormir. metió. No lo puedo creer. Lo puedo creer, pero no lo puedo creer. ¿Verdad que sí? Así me siento, así de Está que rarísimo. sí estoy, Es pero que wow. también me acuerdo como, o sea, del camino de, güey, cómo nos estaban aplastando y éramos los rechazaditos así que no Los teníamos ni para mencitos, dónde ir y Así que íbamos las tres como las ovejitas. uno siguiendo al otro. Y ninguno con rumbo a ningún lugar. Pónganos música. Mínimo para cantar aquí en privadito. Ay, villancicos. Ya se acercan. De la manera más atenta que... Lo que me pone triste es que no escuchamos villancicos toda la temporada navideña. ¿Que hay carreras clandestinas o qué? Yo creo. Siempre se escuchan unas motos. Se me hizo rum, rum, rum. Oye, yo sigo sin entender la noche que nos vinieron a espantar. Yo a lo tampoco, menso. güey. Ay, ¿Por no, qué? fue horrible. Yo el ¿Y otro día fue sentí pa' qué? que iba a volver a pasar. ¿Por qué? Porque Sí, empecé a sí, escuchar. como la Es serie que va a volver de a ese suceder. lado de la cama, de donde estás durmiendo tú, se escucha más Sí. movimiento ahí. Sí. ¿Dónde estoy yo? Ah, de atrás también. Creo que atrás hay una consola o algo porque están ahí todo el día. Es que, güey, si lo hubieran hecho más emocionante, te la creo, pero estuvo así hasta los golpes como bien... Y estuvo súper ¿A random. quiénes o le sea, tocaron fue- el granero esa vez? A mí, A mí, A Patrick. a Liz, a Lola y a Patrón. sí, que Liz salió a aventar madres, ¿no? Sí se paró bien enojada, güey. Nos hacen mamadas. Fabiola también. Chinguen a su madre. ¿Por qué nos hacen esto? Eso lo dijo Fabiola. Yo estaba Fabiola dijo, llorando. ¿por qué nos hacen esto? Tengo mucho miedo. Y la Manola corriendo. Dice, no pasa nada, no pasa nada. Con Aquí una estoy. cruz así. Aléjate, demonio. Sí, güey, la neta. Sí me salvó. Pero sí dije, qué pedo, o sea, como, ¿por qué? ¿Qué? Dije, qué hueva si va a ser una nueva dinámica cada semana que nos despierten una vez. Mañana seguro van a poner un buen de dinámicas. Seguro. Dios quiera que sí. Ay, Unas güey, tres. qué chido que nos regalaron un teléfono. Digo, ya tengo, pero ese está buenísimo, lo voy a usar. El peor es que si me estreso saliendo de aquí, ¿qué voy a hacer yo? ¿Eh? Exacto. Exacto. Ya no te vas a poder estresar. Más bien voy a salir a comprar un coche, amor. Oh, tú tener mucho dinero. No, yo no saber ahorrar. Yo Yo tener no una saber deuda ahorrar. crediticia alta. No tanto. No sé ahorrar. Eso es lo que pasa. Yo pagar muchos impuestos, entonces tener que deducir cosas. Tin, tin, tin. Y mañana, mi pobre angelito 2. Sí, estaría cool. Oye, le estoy diciendo aquí que hagamos cacaraque mañana porque es el último. Va a ser el último de la vida en la granja. Mañana va a ser un día muy activo. Empezando por las 6:30 de la mañana. Oye, sí el está- Freddy Show. Está cabrón a las 6 de la mañana. Se pasaron, negra. ¿Por qué a las 6? Porque quieren que veamos el amanecer. Nos vamos a dormir otra vez. ¿Ya tiene la toma? Vámonos. Acuérdense del teléfono y la pluma, ¿eh? Sí, ya lo hice. Ok. Ahorita voy. Gracias, Sopo, por mi teléfono.
Sí. ¿Crees que mañana venga BYD con nuestras camionetas? Yo creo que sí. ¿Tú crees que nos regalen una camioneta cada uno? Obvio. Y una bici Electra. Yo ¿Y creo mi que no. Oster? Ayer escuché que a alguien no se la dieron. A Aquí Fabiola me ¿verdad? dijo que no le dieron su Oster. ¿Ayer dijo? Ajá. ¿Ayer dijo? Sí. No. ¿Será que no la van a dar? No manches. Es mi regalo de intercambio. Es mi regalo para Mira, la la caja de herramientas ya la tengo para mi tío José. La Oster la tengo para el intercambio. Tienes tu gallito de honor. Para tus primos, primas. No, porque ese se descoció. Ay, pues la Pero cosa es- tengo el calendario de Adviento de Alpura. Patrick dejó el suyo. Ah, pues yo tengo No, dos. sí se lo llevó. No, está ahí. No, creo que le sacó los regalitos. ¿A poco? Creo que sí, nada más dejó la caja, creo. Ah, Si pero no, está muy ahorita grande, se lo ¿no? mandamos porque se lo quería dar a sus hijos. Ay, Patrick. Hermoso. Sus hijos están bien hermosos. Están muy guapos. Ya los quiero conocer. Ya va a empezar el sonido. Ah, no. Pues algo se escucha, pero bien macizo. Sí. Mañana la penúltima despertada con el gallo. El domingo hasta Ay, nos va a bendito gustar sea Dios. escucharlo. No. De que, ay, ya va. Jamás. Luego aparte ya se les hizo costumbre poner que es la música, pero el gallo, pero con el burro, pero cencerro. La pero- musiquita. Pues es que están diciendo también la última vez que vamos a apachurar todos los botones. En la mañana está Ken y yo acostadas, pero con nuestro pollo bailando. Ah, bailando. Sí, la vi. Y luego ya que la quitaron nos volvimos a dormir. Ay, a ver si Adami no ronca mucho hoy. ¿Por qué? Porque se va a poner en la cama de al lado de nosotras. ¿Pero esa es la cama nueva que metieron? Pero Adame casi no ronca. Sí. Sí. Cañón. ¿Sí? Adame Es que a ronca. mí no me ha tocado. Es que yo la verdad aquí en la granja VIP he dormido, o sea, literal, yo cuando estoy afuera me cuesta un poquito de trabajo conciliar el sueño. Y aquí literal toco la cama y Bueno, creo que ronca más el patrón. Ah, Creo sí. que ronca más Teo. También. Bueno, es que Teo si Creo se duerme de que lado, no. habla mucho de Eleazar. El azar nomás dice, no. Sí, sí, como que te quejas. Y se voltea. No. Sí. Bueno, pues ya nos vamos. Pues sí. Porque ¿Qué no más hay que tenemos que hacer? desmaquillar todavía. Vámonos, ¿qué guardamos de ahí? A ver, vamos a ver. Ya se llevó las galletas Alfredo. Ya no hay tacos. los taquitos ya no habían. Hay que llevarnos las galletas, los... ¿Esto qué Ay, es? esas cosas tan deliciosas. Dijo No, que eso queso, es ¿no? como queso caprés. Esto está riquísimo. ¿Esto? ¿Y es postre o qué? No, es prosciutto, crostini de prosciutto. ¿Y se van Pues a comer felicidades, todos? finalistas. O nada más nos llevamos una. Felicidades. Uno y Felicidades, estos, ¿no? México. Una tablita. Y guardas eso ahí. Hace hambre, gente. Ese me gustaron No nos mucho. juzguen. El fondue es mucho, ¿no? Too much y luego se hace feo cuando Sí. pone duro. ¿El qué? ¿El queso? Sí. Pues ya, vámonos. Me duele la panza. Sí. Ay, qué frío está haciendo México. Sí. Sí, está, hoy sí está haciendo... Muchas gracias por la cenita. Gracias, Opo, por el Saludcita, teléfono soy también. finalista. Los queremos mucho. Eso. Mañana nos vemos aquí a las Descansen. 6:30 de la mañana para el último Freddy Show. Sí, mañana estén atentos desde la mañana del 24/7. Vamos a darlo todo desde que se pinta el